Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbreeze Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan kali ini, saya akan membahaskan kata-kata yang dia pendamkan di dalam hatinya. Teman-teman, kita akan mencari tahu apakah kata-kata hati yang dipendamkan oleh seseorang yang sedang kamu fikirkan saat ini. Nah, kata-kata ini sudah pastinya sesuatu yang tidak pernah dia utarakan ke kamu, baik ini hubungan baru ataupun hubungan lama. Hari ini kita cuba kupas topik ini bersama ya. Okey teman-teman, kita skip intro yang selanjutnya dan akan terus ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka kepada semua jenis hubungan. Perlu saya terapkan bahawa setiap pembacaan memerlukan kebijaksanaan kamu kerana akan ada yang resonate dan akan ada yang tidak. Baik teman-teman, kita mulakan dengan mengecek dahulu bagaimanakah energi si dia saat ini, seseorang yang memendamkan kata-kata tertentu di dalam hatinya buat kamu. Baik teman-teman, kita cuba lihatkan ya. Siapakah dia dan bagaimanakah energi si dia saat ini? Seseorang yang memendamkan kata-kata di dalam hatinya dan tidak mengutarakan apa yang terbuku di dalam hatinya buat kamu. Siapakah dia dan bagaimanakah energi si dia saat ini? Wow, believe in magic. Orang ini sepertinya teman-teman ya, seorang yang sangat mempercayai akan dirinya dan doa-doanya. Orang ini sangat percaya jika hadir waktu-waktu yang tepat, masa-masa yang tertentu, maka segalanya boleh terlaksana. Dia sangat mempercayai itu. Melalui belief in magic, saya juga menangkap yang seseorang ini mempunyai kematangan dari segi fikirannya. Mungkin beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang sudah agak berusia di sini dan sangat matang dari segi emosinya. Dia sangat mempercayai ya, segala sesuatu itu tidak boleh disegerakan, tidak boleh terburu-buru. Maka segala sesuatu itu harus difikirkan baik-baik dan dia percaya dengan ada waktu-waktu yang tertentu, maka sesuatu itu pasti boleh dilaksanakan ya teman-teman. Bahawa orang ini sepertinya sedang healing waktu ini ya. Mungkin kamu dengan dia sedikit komunikasi ataupun ya sedikit pertemuan akhir-akhir ini, ataupun beberapa di antara kamu belum pernah bertemu semuka dengan orang ini. Yang pastinya sepertinya perbualan di antara kamu dengan dia ataupun komunikasi di antara kamu dengan dia mungkin sedikit berkurangan kerana orang ini sedang menarik diri untuk healing. Banyak yang perlu dia fikirkan. Kita lihat lagi ya, bagaimanakah energi seseorang yang memendamkan kata-kata di hatinya buat kamu. Wisdom. Ya teman-teman, kad yang ketiga ini sangat relate dengan kad yang pertama ya. Dia seorang yang sangat bijaksana, banyak memikir. Jika dia membuat keputusan, dia harus putuskan dengan cara yang baik. Bukan berlandaskan emosi sesaat dan kemudiannya bakal menyakiti pihak-pihak lain. Maka orang ini seorang yang sangat bijaksana, banyak menggunakan akal fikirannya. Dia seorang yang logika teman-teman ya. Seorang yang menggunakan logik dan akal fikirannya. Kita lihat lagi. Siapakah dia dan bagaimana energi dia saat ini? Seseorang yang memendamkan kata-katanya ke kamu. Protection. Wow. Teman-teman, saya merasakan orang ini ya, walaupun energi ini menangkap seorang ini seperti dijaga oleh leluhurnya. Dia mempunyai malaikat pelindung yang menjaga si dia. Mungkin orang ini masih mempunyai ayah dan ibu. Jika beberapa di antara dia masih mempunyai sosok orang tuanya sangat menjaga dia ya. Ataupun jika orang tuanya sudah meninggal dunia, saya merasakan leluhur ataupun orang tuanya sudah pergi meninggalkan, sangat menjaga si dia ini. Dari sisi yang lainnya, saya juga menangkap energi seperti dia sangat memproteksi kamu. Cuma perkara ini, kerana orang ini sangat banyak menggunakan logikanya, maka proteksi ini tidak ditonjolkan kepada diri kamu. Apa yang dia tampilkan kepada kamu adalah seperti bersikap dingin, kaku. Tetapi sebenarnya jauh di lubuk hatinya dalam, orang ini sangat ingin memproteksi kamu. A very protective person ya, sifat-sifat melindungi. Begitu yang saya tangkap dari orang ini teman-teman. Kita lihat lagi ya.
Siapakah dia dan bagaimanakah energi dia saat ini? Wow. Saat ini teman-teman, orang ini sedang healing dan sedang cuba mencari keseimbangan. Bukan saja terhadap hubungan ini, saya merasakan dia juga sedang mencari keseimbangan ya, di dalam hubungan, pekerjaan dan sebagainya. Cuba mengimbangi segala sesuatu dengan baik. Mungkin jika dia lakukan dengan cepat, tidak mengimbangi ini dengan baik, maka mungkin akan ada yang terluka. Maka orang yang bijaksana ini sedang cuba mengimbangi segala sesuatu itu dengan baik ya, menggunakan logika dan akal fikirannya. Baik teman-teman, kita lihat lagi siapakah dia dan bagaimanakah energi dia saat ini. Saya juga merasakan ya teman-teman, orang ini pandai mengimbangi atau dapat mengimbangi segala sesuatu itu, khususnya dari segi emosi dan pemikiran dengan baik dengan kamu. Maksudnya kamu ini seperti seseorang yang dapat mengimbangi si dia. Ya, banyak seperti give in, cuba menyesuaikan diri kamu dengan keadaan dia, cuba menjadi pendengar yang baik dan dia sangat nyaman dengan kondisi yang kamu berikan ini. Saya merasakan seperti itu ya, dia merasakan jiwa yang seimbang dengan kamu di sini. Kita lihat lagi, di sini ada flourish. Wow, beberapa di antara kamu ya, mungkin perasaan ini ataupun hubungan ini semakin hari sebenarnya semakin baik. Tetapi cuma mungkin orang ini sedang I wouldn't say menghindar teman-teman ya. Mungkin dia menarik diri atas alasan-alasan tertentu untuk healing ya, memikirkan kerjanya, kehidupannya, keuangannya. Tetapi saya melihatkan beberapa di antara kamu juga merasakan perasaan ini semakin hari semakin berbunga-bunga. Maksudnya cinta itu semakin hari semakin dalam. Sama ada kamu berkomunikasi dengan orang ini ataupun sedikit komunikasi. Kita lihatkan ya, bottom of the deck. Wow, divination teman-teman. Wow, dalam diamnya orang ini dia berisi teman-teman ya. Diam yang sangat penuh makna sebenarnya ya. Divination menunjukkan orang ini yang seperti mengikat kamu ya, menggunakan ilmu kebatinan. Orang ini memiliki ilmu kebatinan teman-teman. Mungkin bukan semua, beberapa teman-teman ya. Beberapa di antara dia mempunyai ilmu kebatinan yang mampu mengikat kamu di dalam doa-doanya. Sepertinya orang ini juga seperti merujuk kepada seseorang yang lain, seperti cuba mengikat kamu di dalam doanya. Sama ada ini daripada ke arah yang baik ataupun ke arah yang kurang menyenangkan. Saya merasakan orang ini sama ada dia memiliki ilmu kebatinan ataupun dia rujuk kepada orang lain. Mungkin meminta bantuan daripada orang-orang yang rapat dengannya, pakcik, makciknya ataupun sanak saudara yang mampu seperti membantunya ya, dari segi bukan sahaja untuk mengikat seseorang, tetapi juga dari segi perubatan tradisional ya teman-teman. Maksudnya jika sakit itu kita dah makan ubat, kita tidak boleh sembuh, kita mungkin akan menggunakan cara berdoa. Begitu ya. Saya menangkap mungkin ahli keluarga si dia ini atau sanak saudaranya mempunyai sedikit how do you call the gift ya, mempunyai kebolehan atau kemampuan dari segi ilmu kebatinan ini. Maka saya menangkap energi orang ini mungkin cuba mengikat kamu menggunakan ilmu kebatinan. Tetapi teman-teman, orang ini tidak menonjolkan itu ya dengan jelas. Kenapa teman-teman? Kerana dia seorang yang banyak berfikir, yang banyak menggunakan akal dan logikanya. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya. Bagaimanakah dari segi perhubungan kamu dan dia saat ini? Bagaimanakah koneksi kamu dan dia saat ini ya? Kita lihatkan. Bagaimanakah koneksi hubungan ini saat ini? Bagaimanakah koneksi hubungan ini saat ini? Teman-teman, flourish ini juga ya menunjukkan seseorang yang sangat menyukai bunga ya. Selain daripada perasaan berbunga-bunga,
Mungkin kamu atau dia sangat menyukai bunga di sini, teman-teman ya. Ataupun kamu berdealing dengan seseorang yang divine feminine, tidak tertakluk kepada gender sama ada dia seorang lelaki ataupun perempuan, tetapi divine feminine. Baik teman-teman, di sini ada healing the past. Divine feminine itu apa teman-teman? Divine feminine itu adalah zodiac sign seperti Capricorn, Taurus, Virgo, Pisces, Cancer, Scorpio. Seperti itu ya. Ataupun jika kamu sedang berdealing ataupun ini adalah seorang cewek yang sedang kita bincangkan, maksudnya kamu seorang cowok yang menonton, gadis ini sangat feminin orangnya. Ataupun jika dia seorang cowok, dia ada sisi-sisi kelembutannya. Tidak kira lah ya, sama ada dia berzodiak Capricorn, Taurus, Virgo, Pisces, Cancer, Scorpio ataupun zodiak lain. Baik teman-teman, koneksi hubungan kamu dan dia saat ini, healing the past. Wow, ini sangat sinkron teman-teman ya, dengan kad yang terbuka di atas ini ya. Sedang cuba healing. Saat ini orang ini seperti mungkin tidak banyak berkomunikasi dengan kamu kerana dia cuba healing. Dan di sini sepertinya orang ini banyak trauma di masa lalu, baik dalam perhubungan ataupun dalam masalah peribadi ya. Healing the past ini banyak traumanya teman-teman. Mungkin orang ini kita tidak tahu ya, inner child si dia mungkin pernah terluka ya, sewaktu zaman kanak-kanak ditinggalkan ibu bapa yang bercerai, atau mungkin ini adalah anak yatim piatu, orphanage ya, seorang orphan. Dan kita sukar untuk maksud saya agak sukar untuk meletakkan healing the past ini kepada satu subjek. Kerana ini banyak subjeknya, banyak yang berkenaan dengan healing the past. Mungkin juga dalam perhubungan percintaan, ya, perhubungan kekeluargaan, zaman kanak-kanaknya. Healing the past ini menunjukkan orang ini seperti menarik diri, ya, tidak semestinya kerana kamu. Seperti banyak kelukaan yang perlu this person deal with, ya, perlu untuk pulih, sembuh daripada kelukaan-kelukaan ini. Seperti kekecewaan ini ataupun kelukaan ini masih bermain ya di fikiran si dia, baik daripada zaman kanak-kanaknya ataupun dalam perhubungan. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya, bagaimanakah koneksi hubungan ini saat ini. Di sini ada hearing message from spirit. Wow, sepertinya orang ini sangat spiritual teman-teman ya. Koneksi kamu bukan saja membuatkan hubungan ini sedang terjedah, mungkin kurang berkomunikasi. Orang ini sepertinya mencari jati dirinya. Dia banyak ya seperti menarik dirinya untuk mengimbangi. Dia tidak mahu datang kepada kamu jika moodnya tidak baik. Maka dia menarik diri untuk menenangkan diri dahulu. Seperti introspeksi diri, saling menenangkan diri, memberi ruang kepada kamu dan dirinya untuk healing. Banyak yang perlu dia proses. Banyak yang perlu dia sembuhkan ya, luka-luka di masa lalu. Dan dia seperti mendengarkan ya, hearing message from the spirit menunjukkan ibadah orang ini. Sambil berdoa, dia cuba mendapatkan atau mendengarkan kata-kata atau suara-suara yang dapat didengar dari alam semesta. Seperti banyak yang perlu dia proses saat ini teman-teman, dari fikirannya. Jika hubungan ini sedang terjedah, ataupun orang ini akhir-akhir ini kelihatan seperti dingin, seperti tidak begitu melayan kamu ya, jangan ambil hati teman-teman. Saya merasakan saat ini dia memerlukan masa ya untuk menenangkan fikiran dia dan untuk memproses segala sesuatu yang berlaku. Mungkin banyak perkara ataupun stres-stres lain ya yang terjadi dalam perhubungan, dari segi keuangan, pekerjaannya, yang memerlukan dia untuk step back, untuk memikirkan ini dengan baik. Kita lihat lagi koneksi hubungan kamu dengan dia. Maka ini ya sering disalahfahamkan seperti orang ini tidak mengendahkan kamu. Listening with your heart. Nah teman-teman, apabila dia memberikan kamu ruang, dia juga memberikan ruang untuk dirinya untuk sembuh ya, saling healing. Maka cuba mendengarkan dengan hati kamu. Jangan dengarkan dengan telinga kamu. Jika kamu mendengarkan dengan hati kamu, pasti ada kata-kata si dia ini yang tidak pernah kamu dengarkan. Jika kita mendengarkan dengan telinga, kita boleh mendengar apa yang ingin dia ungkapkan kepada kamu. Jangan lupa teman-teman ya, walaupun kita sudah berpasangan dengan seseorang itu more than 2 decades, contohnya lebih dari 20 tahun, tidak semestinya ya orang yang kita cintai tidak mempunyai kata-kata tertentu yang dia pendamkan di dalam hati. The difference is this, perbezaan itu ini. Jika kamu mendengar dengan telinga kamu,
maka kamu tidak akan mendengarnya. Tetapi jika kamu listening with your heart, menurut alam semesta, jika kamu mendengarkan ini semua dengan kata-kata hati kamu, dengan kepekaan kamu, maka kamu akan mendengar apakah kata-kata hati dia. Contohnya, perkara-perkara yang merunsingkan dia akhir-akhir ini, membuatkan dia galau, kacau fikiran, tidak ada mood, tidak mengabari kamu, ghosting kamu, mungkin memblokir kamu buat sementara waktu. Orang ini sepertinya dikelilingi oleh masalah dan ada inner child yang terluka. Nah, teman-teman, tidak semua kad yang terbuka ini akan bersesuaian dengan kamu. Kamu cuma ambil yang mana resonate di hati kamu. Yang pasti, teman-teman, kita tidak boleh membuat penyimpulan yang jika dia memberikan kondisi seperti ini, maksudnya dia tidak mencintai kamu. Kadang-kadang orang berubah menjadi dingin kerana ada masalah yang tidak dapat dia selesaikan. Dan dia merasakan jika dia ceritakan kepada kamu, ini hanya membebankan atau memburukkan keadaan. Apatah lagi jika dia seorang yang berlogika, tidak tahu untuk mengekspresikan segala sesuatu problem yang terbuku di hatinya kepada kamu. Lain yang difikir, nanti lain yang diekspreskan kepada kamu. Nanti lain yang jadi masalahnya. Maka dia pendamkan saja. Now, listening with your heart menunjukkan jika kamu cenderung mendengar dari hati kamu, bukan dari telinga kamu, maka kamu akan menangkap. Apabila kita mendengar dengan hati kita, kita mulai ada kepekaan, the sensitivity to feel what others are feeling. Jelas ya, teman-teman? Baik, di sini alam semesta menyarankan kamu gunakan kepekaan hati kamu untuk menangkap apakah kata-kata yang dia pendamkan di dalam hatinya buat kamu. Sepertinya orang ini sedang kekacauan fikiran. Baik, kita lihat lagi. Embarking on a new adventure. Baik, teman-teman, di sini mungkin beberapa di antara kamu berdealing dengan seseorang yang sangat sibuk. Sangat sibuk orangnya, sehingga masalah peribadi pun tidak dapat dia layan. Sibuk dengan keluarga, apatah lagi jika ini cinta yang bersegi-segi. Dia mungkin pekerjaannya memerlukan dia travelling, sama ada keluar kota, keluar pulau atau keluar negara. Membuatkan orang ini seperti energi yang saya tangkap terumbang-ambing. Tidak tahu bagaimana untuk fokus dengan pekerjaan, keuangan, perusahaannya dan hubungan. Nah, di sini teman-teman kamu lihat embarking on a new adventure atau embarking on an adventure menunjukkan ini mungkin perjalanan yang jauh. Mungkin di sini ada LDR, long distance relationship. Dan jika orang ini sering keluar negara, apatah lagi jika position pekerjaannya mungkin seorang director, managing director, a chairman, CEO, apa saja mungkin jabatan yang tinggi. Nah, jika dia keluar negara, teman-teman, bear in mind, ingat ini perubahan waktu. Waktu kita di sini lain. Waktu di sana mungkin lebih ke depan 2 jam atau ke belakang 6 jam atau ke belakang 11 jam. Seperti contoh New York dan sini. New York mungkin 11 jam di belakang waktu kita. Maka apabila ada perubahan waktu seperti ini, orang ini cenderung mengalami jet lag ataupun masalah perubahan waktu yang membuatkan otaknya atau fikirannya lelah, teman-teman. Nah, di sini apabila lelah sering travelling, mengalami time zone, different time zone waktu yang berbeza dengan kita. Ini membuatkan dia sangat lelah. Cenderung seperti mendinginkan hubungan, tidak mengabari kamu. Nah, semua ini tidak dapat kamu lihatkan. Kenapa? Kerana beberapa di antara kamu begitu fokus dengan soal hati, perasaan, emosi. Manakala si dia yang logika ini cenderung kepada logikanya. Lebih mementingkan tugas-tugasnya, pekerjaannya. Nah, cenderung teman-teman perhubungan kamu dengan dia saat ini, jika angin bertiup dengan tinggi, balon ini hot air balloon ini akan terbang dengan tinggi. Jika angin tiup dengan rendah, mungkin gas pun sudah semakin habis, balon ini akan terbang dengan lebih rendah, yang menunjukkan perubahan. Sentiasa ada perubahan dalam perhubungan. Maka kita fokuskan energi kita ke perubahan positif. Di sini teman-teman seperti apa yang ingin saya sampaikan, perhubungan kamu dengan dia tidak ada kepastian. Itu yang ingin saya sampaikan sebenarnya Dan apatah lagi jika kamu berdealing dengan seorang yang seperti ini, yang sangat sibuk, pekerjaan yang memerlukan dia travelling ataupun dia banyak merantau petualang ke sini sana, agak sukar, teman-teman Dan kamu jangan lupa, orang yang berjiwa petualang ini
mempunyai pemikiran yang agak berbeza dari kita. Kenapa teman-teman? Mereka cenderung sudah melihat dunia. Maka mereka tidak akan tertakluk kepada satu perasaan saja. Perasaan mereka sentiasa terbuka. Maka ini jika kamu mengharapkan cinta yang seseorang itu hanya memikirkan kamu, it's going to be difficult. Agak sukar di sini. Baik teman-teman, kita lihat lagi Siapakah dia dan bagaimanakah energi dia saat ini? Ataupun energi hubungan kamu dan dia saat ini. Kerana pembacaan teman-teman energi ini bukan saja sering berubah-ubah, energi pembacaan juga kadang-kala boleh terbalik dengan energi kamu, orang lain dan apa yang disarankan oleh alam semesta. Maka berbijaksanalah mendengarkan setiap bacaan. Renewing your life. Wah, beberapa di antara kamu ataupun dia di dalam hubungan ini sudah beredar pergi. Hubungan yang sudah selesai. Masing-masing membina kehidupan yang baru. Contoh mungkin dia sudah bernikah, meninggalkan kamu juga sudah bernikah. Nah, di sini ada banyak kondisi percintaan. Sama ada cinta baru, cinta lama, perhubungan dengan mantan, energi mantan, cinta yang bersegi-segi, 3 segi, 4 segi, kamu sesuaikan saja. Di sini sepertinya ada juga orang, beberapa di antara kamu ataupun dia yang sudah memulakan kehidupan yang baru. Tetapi tema readingan hari ini kita cuba fokuskan kata-kata yang dia pendam di dalam hatinya. Tidak kiralah barusan, setahun yang lalu, 2 tahun yang lalu, atau bertahun-tahun lamanya. Kita cuba kupaskan bersama. Apakah kata-kata yang dia pendam di dalam hatinya? Kita lihat lagi teman-teman. Energi hubungan ini saat ini. Exceeding expectation. Wow. Beberapa di antara kamu mungkin setelah ditinggalkan atau setelah berpisah banyak yang berlaku di luar dugaan kamu. Khususnya ke arah kemajuan. Sesuatu yang kamu harapkan mungkin tidak begitu berjaya. Tetapi sebenarnya ada kekuatan di jiwa kamu. Beberapa di antara kamu mungkin single father, single mother, single parents single fighter ataupun seseorang yang tidak pernah bernikah seorang single. Seperti ada kemajuan di dalam hidup kamu. Selama ini mungkin kamu merasakan kamu keseorangan ditinggalkan ataupun tidak dicintai. Tetapi exceeding expectation menunjukkan sebenarnya ada progress di dalam hidup kamu. Tidak kiralah sama ada kamu masih memikirkan orang ini ataupun kamu sudah ketepikan dia. Tetapi di sini alam semesta menunjukkan dengan jelas sebenarnya sesuatu yang tidak pernah kamu prediksi berlaku di luar jangkauan kamu. Sesuatu yang lebih baik, lebih hebat. Di sini beberapa di antara kamu mungkin berjaya menjalankan perusahaan sendiri, perniagaan sendiri, lebih maju daripada sebelumnya tanpa si dia. Begitu tidak semua. Jika ini hubungan baru, ke depannya sama ada bersama dengan orang ini ataupun tidak akan ada sesuatu yang bakal berlaku yang exceeding your expectation, yang membuatkan kamu berjaya. Nah teman-teman, kita sudah sampai ke penghujung tahun. Mungkin ada tuah ada luck, ada hoki yang menanti di tahun hadapan buat kamu di sini. Maka jangan begitu tertakluk kepada hubungan. Cuba fikirkan atau seperti ini find balance. Cuba balancing segala sesuatu. Perhubungan, kehidupan, teman-teman, kita tidak akan kenyang berlandaskan perasaan cinta saja. Kita perlu makan teman-teman. Maka cuba imbangi segala sesuatu. Bottom of the deck di sini ada cherishing self. I accept and love myself. Nah, ini sangat sinkron dengan kad kejayaan ini. Menunjukkan beberapa di antara kamu sambil mungkin tidak mengabari satu sama lain, apa yang kamu dan dia lakukan adalah cuba menjalankan self-love, self-worth cuba memperbaiki penampilan diri, kesihatan diri, memperbaiki domestic issue seperti barang-barang di rumah, dikemas kini, rumah diperbaiki, membeli kenderaan baru, memajukan lagi perusahaan yang kamu jalankan, ataupun lebih gigih bekerja keras jika kamu bekerja under somebody. Di sini seperti cita-cita yang bakal tercapai, exceeding your expectation. Maksudnya akan lebih daripada jangkauan kamu. Mungkin harapan kamu sampai 90% saja, tetapi apa yang bakal terjadi ke depannya mungkin 150%. This is exceeding your expectation. Ada sesuatu yang baik Saya merasakan walaupun kita sudah mengarah ke penghujung tahun, seperti ada sesuatu yang baik yang bakal berlaku buat kamu dan dia dalam perhubungan ini. Mungkin ada good news that's coming around the corner. Kita tidak tahu teman-teman. Maka kita harus bersikap positif walaupun beberapa di antara kamu merasakan tidaklah kak,
ini hanya kata-kata memujuk hati saya saja. No. If you keep on thinking like that, jika kamu berterusan berfikiran seperti itu, maka ke situlah arahnya. Cuba melawan arus. Berfikir dan bersikap degil, cuba bersikap positif. Kedegilan ke arah positif. Cuba manifestasikan perkara-perkara baik. Nah, jika kamu bersikap degil dalam cuba memanifestasikan perkara-perkara baik, alam semesta got no choice, tidak mempunyai pilihan lain tetapi terpaksa mengabulkan permintaan kamu. Try to believe what you cannot see. Jelas teman-teman ya, mempercayai sesuatu yang tidak dapat kamu lihat dengan mata kasar kamu. Kad pertama, pembuka pembacaan hari ini, believe in magic. Maka percayalah ya. Baik teman-teman, kita teruskan pembacaan hari ini. Saya akan gunakan The Spinner Tarot dan kita lihatkan apakah kata-kata yang dipendamkan di dalam hatinya buat kamu. Sama ada ini hubungan baru, hubungan yang 2-3 tahun yang sudah, ataupun masih dijalankan, ataupun hubungan ini sudah bertahun-tahun lamanya. Kita lihatkan saja ya, apakah yang terpendam di dalam hati si dia buat kamu. Sesuatu yang tidak pernah kamu dengarkan. Apakah yang dia pendamkan di dalam hatinya buat kamu? Kita akan tarik semua kad dahulu teman-teman ya. Baik, di sini kita ada tulisannya sangat kecil ya. Wow, Knight of Cups, Knight of Chalice. Kita akan buka semua kad dahulu teman-teman. Di sini ada The Hierophant. Di sini ada Nine of Swords. Jika saya lihat daripada 3 kad pertama ini ya, sebenarnya orang ini daripada sisi hatinya teman-teman ya, dia mungkin tidak mengatakan ini kepada kamu. Dia sangat terdorong, mempunyai alasan-alasan dia yang tersendiri untuk datang kepada kamu. Banyak yang sebenarnya dari hatinya yang ingin dia tawarkan kepada kamu. Tetapi saya menangkap energi ya, mungkin kata-kata ini dipendamkan kerana ada beberapa senario di sini. Salah satu daripadanya mungkin kamu berdealing dengan seseorang yang sudah memiliki pasangan, ataupun kamu juga memiliki pasangan, atau salah satu memiliki pasangan. Nah, di sini membuatkan dia hanya mampu seperti mengikuti segala sesuatu berlandaskan logikanya. Orang yang mempunyai kematangan dari segi fikiran. Dia merasakan dia tidak mahu melakukan kesilapan. Maka dia hanya mengikuti jalan yang benar. Padahal dari segi hatinya, banyak yang ingin dia utarakan kepada kamu. Contohnya apa teman-teman? Saya menangkap energi yang sedikit berbeza hari ini. Kamu cuba dengarkan baik-baik ya. Tidak kiralah kondisi hubungan kamu. Sama ada cinta segitiga, bersegi-segi, doesn't matter. Teman-teman, di sini, apa yang membuatkan kata-kata ini dipendamkan? Kamu tahu apa kata-kata yang dipendamkan? Beberapa di antara kamu di sini di-reject oleh si dia, ataupun jika kamu di-reject ya, dihindari, di-ghosting, diblokir, apapun itu. Jika orang ini sedang tidak mengabari kamu, tidak kiralah berapa lama waktunya, dia mempunyai alasan-alasan yang tertentu berlandaskan kata-kata yang dia pendam di dalam hatinya. Salah satu ialah dia merasakan ya teman-teman ya, kerana daripada The Hierophant ini, saya melihatkan orang ini bijaksana. Mungkin orang ini juga selain daripada mempunyai pasangan, selain daripada kamu berdiri dengan seseorang yang sudah memiliki pasangan, dia juga seorang yang sudah agak berumur. Berumur macam mana tu teman-teman? Sama ada dia sudah agak tua dari segi usianya, atau lebih kurang jauh dalam 4-5 tahun, atau sepantaran dengan kamu, atau orang ini jauh lebih tua dari kamu. Nah, kamu sesuaikan yang mana? Sama ada lebih kurang sepantaran, 4-5 tahun lebih tua dari kamu, atau orang ini jauh lebih tua dari kamu. Apa yang dia pendam di dalam hatinya saat ini sehingga dia tidak dapat tidur malam adalah hakikatnya dia terpaksa melepaskan kamu. Nah, ini tidak dapat dia utarakan kepada kamu. Kenapa teman-teman? Kerana perasaan dia begitu mencintai kamu. Kamu tahu teman-teman, dia terpaksa menghindari kamu. I repeat, dia terpaksa menghindari kamu. Bukan kerana tidak mencintai kamu. Terpaksa. You know why guys? Orang ini mempunyai jalan yang baik.
jalan yang benar, mengikuti ketetapan cara yang baik. Dia merasakan teman-teman, kamu berpotensi. Berpotensi dari segi, jika kamu usianya lebih muda dari dia, dia merasakan dia harus melepaskan kamu. Jangan menghabiskan masa depan kamu dengan seseorang yang jauh lebih tua dari kamu. Ini energi yang saya tangkap jauh di lubuk hatinya yang terdalam. Tetapi perkataan ini agak malu untuk diutarakan. Kamu bayangkan ya, saya datang kepada kamu, saya jauh lebih tua, saya katakan dengan kamu, kamu tolong pergi dari saya. Bukan saya tidak mencintai, tetapi saya orang tua. Sudah pastilah dia malu, teman-teman. Maka kata-kata ini mengikuti gengsinya, pride-nya si dia, tidak diutarakan. Tetapi dia berfikiran secara mature, secara matang. Dia tidak mahu kamu menghabiskan masa depan kamu dengan seorang tua. Kamu jelas, jika kamu adalah janda duda di sini. Teman-teman, saya mohon maaf ya, saya bukan di sini berniat untuk menyinggung. Tetapi niat saya untuk berterus terang agar kamu jelas kondisi yang sedang berlaku. Tidak ada yang lebih buruk ya jika tarot reader itu menutupi segala sesuatu dan apa yang diberikan kepada kamu adalah sebuah kebohongan. And I'm not here to do that. Saya tak kisah teman-teman. Jika saya kurang subscriber, tidak ada follower, tidak ada viewers. Yang penting niat. Apa yang tulus harus diutarakan dengan baik. Nah, di sini teman-teman, jika kamu adalah seorang janda, duda yang mempunyai anak, mungkin kamu berdiri dengan seorang yang jomblo ataupun tidak kira lah ya. Tetapi saya menangkap energi seperti kamu jauh lebih tua dari dia. Atau dia lebih tua dari kamu. Kamu terbalikkan saja. Orang ini menahan kata-kata di hati. Dia tidak mahu kamu, he doesn't want you to waste your youth. Begitu teman-teman. Saya tidak tahu bagaimana untuk terjemahkan ayat itu dengan baik. Dia tidak mahu kamu mempersia-siakan zaman muda kamu dengan seseorang seperti dia. Lebih baik dia habiskan kehidupannya dengan isteri tuanya, suami tuanya. Begitu. Dia tidak mahu membuang masa kamu. Dia merasakan kamu ada masa depan yang baik. Mengapa habiskan dengan dia? Maka dia cenderung memblokir, menghindar, menjauhkan diri. Seperti saya katakan awal tadi dan saya akan ulangi. Terpaksa. Teman-teman, jika kamu rasa perkataan saya hari ini ya, ulasan saya ini menyinggung perasaan kamu, saya mohon maaf. Di sini saya tidak mengejar viewers. I don't care about subscribers. Saya buka channel ini untuk membantu. Untuk membantu kamu agar saya juga mendapat semangat dari kamu. Saya juga merupakan seorang manusia, teman-teman. Ada kalanya saya akui ya, dalam pembacaan saya sering curhat. Dan ada kalanya ada viewers yang tidak menyukai ini. Tetapi ini cara saya juga turut curhat dengan kamu. Maka di sini saya lebih cenderung ingin bertindak secara tulus dan ikhlas. Walaupun ada perkataan yang mungkin akan menyinggung perasaan kita. Tetapi percayalah, penipuan itu jauh lebih buruk daripada sebuah kebenaran. Nah, di sini kata-kata yang dipendamkan di dalam hatinya adalah demi kebaikan kamu. Dia merasakan mungkin dia jauh lebih tua, sudah ada anak. Kenapa kamu yang muda, jelita, tampan, yang begitu handsome, yang begitu menawan, harus menghabiskan masa muda kamu dengan dia? Dia merasakan you have bright future ahead of you. Nah, di sini, exceeding expectation. You have long ways to go. Kenapa harus kamu habiskan dengan dia? Orang ini tidak bertindak mementingkan diri. Dia tahu kamu berpotensi, kamu jelita, jelitawan, sangat cantik, sangat baik, sangat tulus mencintai. Mengapa kamu harus habiskan zaman muda kamu dengan dia? Walaupun apa yang tidak dia fahami di sini adalah cinta kamu. Nah, this is like looking from his or her side ya, daripada satu pihak. Kerana tema readingan hari ini, kita sedang memfokuskan kata-kata yang dia pendamkan di dalam hatinya. Maka dia cenderung tidak memahami ya dari pihak kamu. Walaupun kamu kata, oh saya tak kisah kak, dia tua ataupun muda. Cinta tidak mengenal usia. Yes, I know that you guys. Saya memahami itu. Tetapi ini dari pihak si dia. Kamu jelas, ini adalah dari pihak si dia. Kata-kata yang dia pendam di dalam hatinya. Saya harap kamu jelas teman-teman ya. Jangan ada yang tersinggung nanti marah-marah dengan saya di kolom komentar. Tapi tidak mengapa teman-teman ya. Ini harus dijelaskan dengan baik. Kata-kata hatinya sudah pasti sesuatu yang tidak dia utarakan kepada kamu. Kerana jika dia utarakan kepada kamu, sama ada dia akan menyinggung perasaan kamu atau dia akan seperti gengsinya jatuh teman-teman. Maka dia seorang yang sudah berusia. Ataupun dia merasakan dia jauh lebih muda. Saya lebih menangkap usia yang lebih tua. Dia tidak mahu menghabiskan zaman muda kamu dengan dia. Dia merasakan kamu ada very bright future ahead of you
ya, ada masa depan yang sangat baik, masa depan yang berpotensi, kamu boleh mendapatkan seseorang yang jauh lebih baik dari dia. Maka apabila dia menyedari, ya, setelah memberikan ruang kepada satu sama lain, dia menyedari, ya, sepatutnya dah sampai umur-umur yang seperti ini, seharusnya dia insaf. Dan apabila dipertimbangkan dengan baik, dia melepaskan kamu. Dan ini mengakibatkan Nine of Swords, ya, tidak dapat tidur malam. Kenapa tidak dapat tidur malam, teman-teman? Sudah pastilah, teman-teman, dia terpaksa melepaskan kamu. Maksudnya ada perasaan, ada kerinduan, ada rasa cinta kepada kamu, tetapi tidak mahu bersikap mementingkan diri, ya, thinking about herself, thinking about himself, ya, maka dia cenderung melepaskan kamu. Seperti mengorbankan perasaan cinta ini dan melepaskan kamu untuk masa depan yang lebih baik. Kamu jelas, ya? Ada beberapa energi di sini, dan energi yang lainnya, orang ini hanya memendamkan tawaran cinta dia kepada kamu kerana dia merasakan mungkin kamu sudah memiliki pasangan atau dia sudah memiliki pasangan, dan mengikut keagamaan masing-masing, ini adalah cinta terlarang. Maka dia ingin buat jalan yang benar, ikut jalan yang baik, jalan yang benar. Di sini, teman-teman, kita ada Ace of Coins. Kata-kata hatinya yang dipendamkan di dalam hatinya, yang tidak pernah dia utarakan kepada kamu, ya, apabila diletakkan bersebelahan dengan Nine of Swords, ya, sebenarnya, teman-teman, kamu ini sangat penting buat si dia. Mungkin beberapa di antara kamu ini juga merupakan sumber, ya, keuangan, membantu dia ke arah sumber keuangan si dia. Mungkin seperti rakan kongsi, partnership, business partner, ataupun ada dari segi keuangan itu saling membantu. Maka dia melihatkan kamu seperti sumber, ya, kepada membantu ke arah keuangan dia. Tetapi dari segi perasaan, kamu begitu penting. Jika boleh, teman-teman, dia ingin memegang kamu seutuhnya dan tidak mahu melepaskan kamu. Tetapi sebaliknya, apa yang dia utarakan kepada kamu, apa tindakan-tindakan yang dia lakukan kepada kamu, menyakitkan, bercanggah, teman-teman, dengan apa yang dia rasakan di hatinya. Sangat-sangat bercanggah, ya. Tidak sama dengan apa yang dia rasakan di dalam hatinya. Dia seperti sehingga tidak dapat tidur malam, ya. Kegalauan, kerunsingan, dihantui, ya. Kamu lihat kad ini, ya, ada seperti dihantui, ya. Waktu ingin melenakan matanya di katil, ada setan ini, ya, the devil ini mengganggu dia. Seperti membuatkan dia rasa bersalah melepaskan kamu, melepaskan salah, menyimpan ataupun melayani kamu salah. Dia seperti tidak dapat tidur malam di sini, ya, diganggu dengan fikiran-fikiran yang negatif, sehingga merasakan kepentingan. Saat ini dia merasakan, ya, kamu begitu penting di hatinya. Tetapi yang sedihnya, ini sesuatu yang dia pendamkan. Dia tidak dapat mengutarakan perasaan ini kepada kamu. Ini ada kad yang terjatuh, teman-teman. Di sini kita ada Seven of Coins, ya. Masing-masing saat ini, ya, memendamkan saja kata-kata ini. Dia pendamkan, ya, seperti bilalah dia boleh sampai, ya, ke momen yang tepat. Tunggu sebuah penantian yang seperti tidak kunjung tiba, ya. Penantian yang tidak kunjung tiba, dan dinanti-nantikan momen itu untuk dia utarakan kepada kamu betapa pentingnya kamu sebenarnya di hatinya. Tetapi, teman-teman, ya, ada beberapa yang juga tidak mahu mengutarakan ini kerana mungkin, ya, orang ini bekerjasama dengan kamu dari segi pekerjaan dan perniagaan. Jika dia utarakan perkara-perkara ini, mungkin ada beberapa yang ingin melepaskan diri kerana merasakan tak baik, ya, menjalankan hubungan seperti ini. Tetapi ini tidak diutarakan kepada kamu, dipendamkan saja. Kenapa, teman-teman? Kerana ada soal bisnes yang ikut terlibat dalam hubungan ini. Maka ini membuatkan dia seperti duduk di satu penjuru, di satu sudut, ya, duduk di sebuah sudut, memikirkan apa yang harus dilakukan, ya. Apatah lagi jika ini melibatkan perniagaan, perusahaan kamu dan dia. Mungkin melibatkan keuangan, ya, di antara kamu dan dia tidak dapat mengutarakan ini, maka dia pendamkan saja. Tetapi saya boleh pastikan, teman-teman, orang ini terpaksa. Kerana di sini, ya, sepertinya ada cinta yang bersegi-segi. Bagaimana untuk dia melepaskan kamu, ya, sehingga dia tidak dapat tidur malam, ya, kerana keamanan, kenyamanan yang dia rasakan dengan kamu. Maka saat ini, ya, apa yang dia lakukan, dia cenderung memendamkan kata-kata ini dan memerhatikan sahaja.
beberapa di antara kamu mungkin berdiri dengan seorang cewek atau cowok yang tidak begitu menarik sebenarnya dari segi penampilan, tetapi sangat menarik dari segi personality. Itu yang saya tangkap di sini ya. Banyak kata-kata teman-teman yang ingin dia utarakan kepada kamu, tetapi dipendamkan saja ya, atas alasan-alasan tidak menyakiti kamu, alasan yang tidak membuatkan dia malu, dan juga atas alasan-alasan keuangan. Baik, kita lihat lagi. Apakah kata-kata yang dia bukukan di dalam hatinya yang sehingga kini tidak diutarakan kepada kamu? Kita lihat lagi ya. Di sini kita ada Knight of Coins, teman-teman ya. Tulisannya sangat kecil ya. Okey, di sini teman-teman, apa yang ingin dia katakan kepada kamu tetapi tidak diutarakan adalah dia tidak dapat melupakan kamu. Tidak kiralah ya berapa lama pun hubungan ini. Kamu lihat ya, Ace of Pentacles, Seven of Pentacles ataupun Ace of Coins, Seven of Coins dan Knight of Coins. Orang ini sepertinya jika dia mahu beredar dari kamu ya, dia cuba beredar pergi perlahan-lahan. Dia cuba seperti menghindar sebenarnya. Semakin menghindar, semakin kepikiran tentang kamu sehingga tidak dapat tidur malam, insomnia. Dia sukar untuk melupakan kamu. Banyak yang ingin dia jalankan atau kongsi bersama dengan kamu, tetapi perkara ini sepertinya tidak diizinkan, teman-teman ya. Maka dia bergerak dengan secara perlahan dan tidak dapat maju ke depan dengan kamu. Maka orang ini ya, dia simpankan saja di dalam hatinya yang dia tidak dapat melupakan kamu. Wow, di sini teman-teman, Five of Wands ya. Orang ini teman-teman konflik batin ya. Dengan kamu dia konflik batin. Bercelaru fikirannya dan dia tidak dapat ya menunjukkan sikap ini, feeling ini kepada kamu. Maka dipendamkan saja dalam hatinya. Bukan saja ada kata-kata yang dia pendamkan, tetapi hatinya seperti bertarung dengan dirinya, bertarung dengan jiwanya sendiri. Orang ini sayangkan kamu, teman-teman. Seperti dia perlu bersaing, bertarung ya. Dan perhubungan ini very complicated, akan melelahkan kamu. Maka sehinggalah saat ini dia masih bertarung. Sama ada dia mendiamkan kamu dulu, kemudiannya datang kembali. Apa yang harus dia lakukan? Ada yang sudah mendiamkan kamu mungkin 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, dan dia masih memikirkan caranya. Seperti jauh di lubuk hatinya yang terdalam, dia tidak dapat mengutarakan ini kepada kamu. Tidak mendapat dukungan keluarga, orang lain yang tidak setuju. Maka ini bagaimana untuk dia utarakan kepada kamu? To play safe ya, kerana dia tidak pasti apakah benar dia benar-benar ingin melepaskan kamu atau memiliki kamu. Maka dia bertarung ya di dalam hatinya. Maka jalan terbaik to play safe, main aman, tidak mengutarakan apa-apa. Nah, di sini teman-teman kita ada Eight of Coins ya. Apa yang dilakukan teman-teman? Menyimpan segala sesuatu di dalam hatinya, memproses segala sesuatu dalam hatinya, sehingga dia tidak dapat mencapai sebuah kata putus. Apa yang dilakukan? Dialihkan semua energi ini, keresahan ini kepada pekerjaannya. Dia seperti menipu dirinya sendiri. Kata-kata yang tidak diungkapkan kepada kamu, dia menipu dirinya sendiri. Dia sibukkan dirinya dengan pekerjaan, dengan keuangan, dengan hal-hal domestik, hal-hal rumahnya, orang rumahan, dan segala-galanya. Orang rumahnya, dia sibukkan diri saja. Kerana dia masih tidak dapat menemukan sebuah kata-kata solusi untuk hubungan ini. Dan dia tidak tahu bagaimana untuk datang kepada kamu dan memberitahu kamu. Nah, kamu lihat sendiri teman-teman, sangat sinkron ya. The Hangman. Di sini kamu dapat lihat dengan jelas. Hubungan ini sepertinya masih digantungkan. Tidak ada kejelasan. Adakah dia memutuskan kamu? Adakah dia akan kembali? Ini tidak diutarakan kepada kamu. Kerana orang ini main aman. Kerana dia sendiri masih bertarung dengan jiwanya dan tidak tahu apa yang harus diputuskan. Di sini kita ada Hangman teman-teman ya. Pisces hadir dengan kuat. Bottom of the decknya di sini kita ada The Moon. Banyak segala sesuatu yang dia rahsiakan dari kamu. Tidak diungkapkan. Dia merasakan ini tidak perlu ya untuk diberitahu kamu. Juga ada sisi ketakutan, kepastian dari pihak dia untuk datang kepada kamu atau memberikan penjelasan. Wow. Tetapi di sini kamu lihat teman-teman ya. Memang ada kehadiran orang lain
dengan jelas ya. Kad ketiga ini menunjukkan kenapa dia berahsia dengan kamu. Kata-kata yang dia pendamkan di dalam hati. Dia harus mengimbangi di antara dua ini. Kamu dan orang lain. Pasangan dia mungkin atau pasangan kamu. Dia harus imbangi ini. Hati itu tetap kamu lihat ya. Kena mengimbangkan hati itu di antara dua orang. Maka banyak kata-kata yang terbuku ya. Maka hubungan yang dia berikan kepada kamu adalah seperti energy the moon. Kedua-duanya ya, zodiak Pisces hadir dengan kuat dalam pembacaan hari ini, dan juga kita ada Pisces, Cancer, Scorpio, Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius, Capricorn, Taurus, Virgo. Yang paling kuat di sini teman-teman adalah energi Pisces, paling kuat dalam pembacaan hari ini. Maka hubungan yang dia berikan kepada kamu teman-teman, bukan kata-kata sahaja yang dia pendamkan di dalam hati ya, harus menjaga perasaan masing-masing. Ada penglibatan cinta segitiga di sini atau cinta yang bersegi-segi, hubungan terlarang. Maka hubungan ini saat ini digantungkan oleh si dia. Apa yang boleh dia katakan hanyalah di dalam hatinya sahaja. Jika kamu dengarkan, listening with your heart teman-teman, maka kamu dapat mendengar ya, apa masalah orang ini. Sehingga kini tidak dia datang kepada kamu dan menggantungkan hubungan ini. Baik teman-teman, saya cuba adjust kamera dan kita lihatkan ke depannya. Apakah ya berlandaskan kata-kata yang terbuku di dalam hatinya yang dipendamkan oleh si dia? Apakah rencana dia ke depannya untuk kamu? Sudah pasti kita ingin tahu ya, apa rencana dia ke depannya jika sering-seringan menggantung hubungan ini. Padahal kita dapat melihat dengan jelas sehingga dia tidak dapat tidur malam ya, mengalihkan energinya kepada pekerjaan. Dia cintakan kamu tetapi terpaksa mengorbankan perasaan ini. Kedepannya teman-teman, mungkin dia akan datang kepada kamu, tidak dalam waktu dekat ya teman-teman, masih akan memakan waktu. Tetapi di sini mungkin dia akan datang bekerjasama, cuba menemukan titik tengah dengan kamu di sini. Mungkin cuba mendapatkan ya persetujuan di antara kamu dengan dia, get an agreement, apa yang boleh dilakukan bersama. Dan saya merasakan energi ini ya akan memakan waktu. Kedepannya rencana si dia datang untuk memberikan sebuah kerjasama bagi mendapatkan kunci ini teman-teman, happiness ya. Jika dia menggantungkan kamu, kedepannya dia akan cuba bekerjasama bagi mendapatkan solusi kebahagiaan bersama. Kita lihat lagi apa yang bakal berlaku ya, rencana dia ke depannya. Wow, romance ya, sangat sinkron teman-teman. Dia akan datang bekerjasama dengan kamu bagi mencapai sebuah kebahagiaan, happiness, dan ada romance, perasaan cinta yang perlu diperbaharui. Wow, kenapa teman-teman? Kamu lihat bottom of the deck di sini. Hati yang masih berbunga-bunga ya, flourish. Kerana ketertarikan itu tidak pernah mati. Di dalam hati kamu, di dalam hati dia, hanya disimpan. Nampaknya dalam pembacaan hari ini bukan kata-kata saja yang dipendamkan, tetapi juga attraction ya. Walaupun banyak yang dia simpan di dalam hatinya, energy moon ya, banyak berahsia, banyak menyendiri, memikirkan segala sesuatu, hanya kekaburan yang dia berikan di dalam hubungan ini. Tetapi attraction itu masih wujud di dalam hatinya. Kedepannya rencana dia teman-teman, dia akan datang bekerjasama, menemukan solusi ya, kunci untuk memperbaiki ke depannya kerana masih ada romance teman-teman. Kita lihatkan teman-teman, sekiranya diizinkan Tuhan, apakah pesanan-pesanan yang ingin dia sampaikan ke kamu melalui pembacaan hari ini ya? Kata-kata yang dia pendamkan di dalam hatinya yang tidak pernah kamu dengarkan. Apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu melalui pembacaan hari ini? Berlandaskan segala kata-kata yang terbuku di dalam hatinya. Kita lihatkan ya teman-teman. Di sini ada I always knew that you were my other half. Wow. Kamu lihat dengan jelas teman-teman. Orang ini walaupun dia menghindar kamu, terpaksa mengorbankan perasaan cinta dia kepada kamu, dia menyedari dan dia selalu, I always knew, selalu menyedari ini, yang kamu sebenarnya adalah belahan jiwanya. Cinta sejatinya si dia. Cuma terpaksa memberikan sebuah pengorbanan teman-teman. Kerana mungkin ini cinta terlarang ya. Dan tidak mahu seperti saya katakan awal tadi, menghabiskan zaman muda kamu. Usia muda kamu ya dengan seseorang yang jauh lebih tua. I want to regain your trust. Sebenarnya ada kata-kata di dalam hatinya ya. Walaupun dia menghindar kamu, dia masih ingin ya mendapatkan kepercayaan kamu.
Kerana jika dia menghindar kamu tanpa sebuah kabar, ya, meninggalkan pergi, ini sikap yang tidak bertanggungjawab walaupun terpaksa mengorbankan rasa cintanya kepada kamu. Maka kedepannya, ya, kata-kata yang tersembunyi atau dipendamkan di dalam hatinya, I want to regain your trust, ingin mengembalikannya kepercayaan yang sebelum ini dia dapat dari kamu, ingin membina semula kepercayaan dengan kamu. You are sexy in my eyes. Wow. Orang ini walaupun jauh, mungkin tua dari kamu, ya, bagi dia kamu muda jelita, kamu sangat seksi di matanya. Maka agak sukar, ya, untuk melawan, ya, godaan ini. Tetapi dia harus ke jalan yang benar, teman-teman, ya, ke jalan yang betul. Mungkin hubungan ini seperti saya katakan tadi, cinta terlarang. Kita lihat lagi. I'm deeply sorry that I walk away from you. Nah, teman-teman, kata-kata yang dipendamkan dalam hatinya kerana gengsi yang luar biasa. Dia mungkin seorang yang lebih tua, ya, dari kamu atau jauh matang dari segi usia, tidak mahu menghabiskan zaman muda kamu. I am deeply sorry. Ini kata-kata dari hatinya, teman-teman, yang dipendamkan, yang tidak mungkin pernah kamu dengarkan. I'm sorry, saya meminta maaf. Saya memohon maaf kerana saya pergi meninggalkan kamu. I'm deeply sorry that I walk away from you. Dengan jelas, teman-teman, ya, ada energi penyesalan. Dia terpaksa pergi meninggalkan kamu. Kita lihat lagi. I want to make things right. Sebenarnya dia ingin membetulkan keadaan. Mungkin ke depannya nanti, ya, dia akan mulai cari jalan, menunggu momen yang tepat, cooperation di sini, ya. Cuba bekerjasama demi mencapai sebuah kebahagiaan, ya. Happiness ada kunci di situ. I know you are the one for me. Kerana dia begitu pasti. I want to make things right. Saya harus membetulkan keadaan ini. Bukan menggantungkan kamu. Harus memperbetulkan keadaan. Kenapa? Because I know you are the one for me. Saya tahu di dalam hati saya, kamu orang yang tepat untuk saya. Sudah dikatakan, ya, di atas, ya, kamu adalah belahan jiwanya. Cinta sejati si dia. Nah, teman-teman, kata-kata di dalam hatinya yang dipendamkan. I'm scared of losing you. Saya sebenarnya takut kehilangan kamu. Tetapi dia jalankan dulu, ya, apa yang perlu dia jalankan di sini. Baik, teman-teman, kita buka beberapa initial dan kita lihat apa initial yang bakal hadir dalam pembacaan hari ini. Menurut saya, jangan begitu berpatukan, ya, ataupun bergantung kepada initial yang terbuka ataupun kepada zodiak sign yang hadir. Menurut saya sebagai seorang tarot reader, lihatkan kepada energi keseluruhan. Apakah ada energi-energi daripada kad-kad yang tertentu yang dibuka ini resonate atau bergema di hati kamu? Maka jika benar-benar bergema, bacaan ini adalah untuk kamu. Tak guna, teman-teman, kalau ada initial, ada zodiak sign-nya, tetapi bacaan ini tidak menyentuh kamu. Maka pembacaan ini menurut saya bukan untuk kamu. Kita harus bersikap adil, ya. Jangan menipu diri sendiri atau bersikap denial. Saya sebagai seorang tarot reader juga lebih tegas, ya, untuk bersikap tulus. Seperti saya katakan tadi, tak kira lah, ya, jika saya secara tidak langsung, tidak sengaja menyinggung perasaan kamu. Itu bukan niat saya sebenarnya, ya. Saya tidak kira, teman-teman, ada viewers, tak ada subscriber. Doesn't matter. Yang penting seperti saya terapkan tadi, tulus membacakan ini untuk kamu. Saya juga memerlukan dukungan dan semangat dari kamu, ya. Seorang tarot reader itu juga manusia, teman-teman. Baik, teman-teman, di sini kita ada H Hotel, P Papa, F Foxtrot, D Delta, K Kilo, Q Quebec, N Norway, M Mike, C Charlie, W Whiskey, E Echo, T Tango, X X-ray. Teman-teman, mungkin kamu boleh screenshot, ya, sebab saya masih menggunakan telefon yang lama untuk membuat recording. Baik, teman-teman, saya harap pencerahan hari ini membantu agar kamu memahami apakah kata-kata yang dia pendamkan di dalam hatinya, agar kamu dapat melihat, ya, dari sudut atau dari pihak si dia. Baik, teman-teman, sampai di sini dahulu untuk pembacaan hari ini. Saya mohon semangat dukungan kamu untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Yakinilah akan doa-doa kamu dan senantiasa doakan yang terbaik buat semua. Give what little you have and keep spreading the love, you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.